ngasi yam nuairba wahang amaga loinana laksage Hindu lining chalamba ima ipana laikhidraba matungda Sanamahi lining chatpa aiga ima ipaga punna lairam lenda laiminnagadra haiba semtagi pakum taga pibiyong masishu yamna phajaba wahangni ngasimak mitai khunaina hairiba matang sida yam nainaribani haibadi ipana yadaba imana chalamdaba lining sida aina chatluraga ima ipa kaina gadra haiba macha kaya ge wahang mayam ama leiri matang sida aina kitang thamjaningi badi aigi ima aigi ipa do Hindu lining da mage putshi mato longkhi ima ipa palem panthodu laikhidraba matungda aina Sanamahi lining chachare hanglaiba wahangdi ima ipa di Hindu da nongakhi aina Sanamahi lining chatlaga shiraba matamda lairamlenda unagadra laiminagadra haibani lai haktak tagi ipa ipuna thajarakpadi mioiba si shiraga amuk poi poga amuk si haina thajanai aina hayeng siba matamdudi ima ipa ga chahi khardi khenarani aina lairamlenda han khiba matamduda aigi ipa duna kana oina pokraba imana kari oina pokraba shishu hangba yaba wahangni thare ima ipasu imasu amatta po omdre lairam lenda adumak lairam men su kanchi ai sire ai lairam len jaure matamduda lairam lenda oige doriba saktam aigi ima aigi ipa du po omba ipu iben ibu thau ibu dhau puren iben nakak piena lairam ba mathakta ipa ipu mayam ama leirdo Sana Hindu chalamde hairiba mitai lining chatlaga sigiba ngantani supnagi ningthau pamahibagi sana haktak Santadas Gosai laktana mitai lewak sida puyamai thakiba Sari namungdam Ram Sita Ningane de wasat lauhan khiba adugumma matamdo adugi mamangda sarai longba haktak phauge koi se mitai lining chalambe aduda le be ipai pu do mitai chatpa ngantani aduna pomba ipai pu ni loina adudi adugumba ipai pu sing mitai chalamba sing duna pomba akoina wasat lau khiba matam adudagi ipa ipu singduna kona poglakpa singduga hana leiramba Sanamahi lining chatringai mitai Hindu chatringai da leiramba ipa ipu singduga siraga unaramgadra unaramoidra ipa ipu singduna haibidi Hindu chatlaba ipa ipu singduna Hindu chatringai da leiramba ipa ipu haibdi mapa mapu singdugi Sanabidu yengam dadana ningthaugi chaira kibadagi ni khangde thawai pamubagi ni khangde Hindu lining chat khraba singdo maduga Hindu gi mamang da leramba ipa ipu singdo unani unaroi abase kanana uhoba kanana khanghoba nate sigraba haibase aroi bani thawai de nungshitni mai sing nungshit malem atiyada tim khrabani kanana unariba kanana unadaba haibase taibang kanana su khangma ngamdraba taibang shembiba mapu mahakna khangma natana aikoina khangma ngamdraba wafamni madude yumpham moiraga aina sheraga ima ipaga unagadra unaroidra laiminaroidra haina nainabasidi yamna apangma wakhal oigani punamak loina thaduk minaraga
ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯅꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯦ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ